Belum dihidupin nih komedi puter. Ini sayur, komedi putar bagaimana? Sayur. Eh, pulangin nih. Gue subuh ketelatan mulu. Ini kan tua masjid, Bang. Punya musola kan. Ih, bukan nih, Mas. Bang, kami ini beta punya ini buat jualan sayur-sayur begitu biar terang, biar jelas. Enak aja. Oh, dia dua. Eh, lo nggak usah teriak-teriak. Lu liwat aja udah bau kangkung. Ibu-ibu udah paham. Ya. Oh, mau kamu. Ah. Jangan. Eh, sarapan. Yo, Bang. Kenapa, Bang? Ya nggak kenapa-napa, ada yang kurang nih, Dul. Kopi nggak ada. Bening amat ini. Nih. Ini. Aduh. Iya, Pipi. Ini Kosong, Pi. masa air putih? Maaf, Pipi. Mami nggak seduhin Pipi kopi. Ah, kenapa? Soalnya Mimi takut. Ada macannya kopinya? Gitu, Pipi. Pipi tahu kan, nanti Pipi bisa mati loh. Iya kan, Dul? Urusan mati urusan yang di atas, nggak ada urusan yang ngopi. Pipi, Mimi kan sayang sama Pipi. Lebih baik mencegah, Pi. Iya deh, nggak Iya apa-apa. kan? Iya. Ya udah ya, Eh, sarapan dong. Pipi, minum air putih aja. Iya. Itu sehat loh. Iya. Yang banyak ya, Pi. Iya. Oke, jangan sampai kembung, Pi. Man, tuh. Kue hijau ini, Bang, namanya. Ah, masa kue tergantung warna? Ini kalau warnanya hijau, atasnya kelapa. Atasnya bukan genteng. Kelapa di rumah kalau genteng, Bang. Enak nih, Bang. Iya. Ada air putih. Punya mertua begitu. Ngopi nggak? Mana emang ada, Bang? Ini babe. Ah, orang di sini bisa bikin lagi kan? Iya kan? Pegang gas lo. Boleh, mau. Iya. Aduh, udah gede, udah kerja lagi. Ya, kerja ah. Ya. Udah buruan ah. Beta punya sayur lengkap. Sayur ronde, sayur sop, semuanya ada di sini. Oke, bisa, Pak. Jam 3 sore ya? Oke, baik Pak. Kami antar ya Pak ya. Terima kasih. Astaga si Mamat, lo ngapain sih? Putri, aku kok kamu siram sih? Habis lu ngagetin gue, Mamat. Bercanda. Bercanda, bercanda. Tapi nggak bisa, gue ketakutan nih. Kan ada aku kalau kamu takut. Nggak sudi gue, Mat, lu yang iniin gue. Tapi aku sudi nolong kamu. Mamat, lu tuh ya, awas lo ya, lo kayak gini lagi, nakut-nakutin gue lagi, gue bilangin si bos opa. Aduh, Putri. Biarin lo dipecat. Aduh, Putri, please. Ada apa ini? Ada apa? Itu, opa bos, si Mamat, Kenapa Mamat? nakut-nakutin aku. Oh, ini apaan sih pegang-pegang saya? Ngikutin dia, Bos. Ngikutin, ngikutin. Sana, dapur sana. Dapur Opa Bos. Bikinin saya kopi. Bikinin Opa Bos kopi. Iya. Ya Opa Bos. Sana. Sana. Orang gimana Ya opa bos tuh, sih? bener-bener, opa bos capek ya? Iya. Putri pijitin ya. Malam itu, aduh si Komeng bawa ambulan ngebut. Saya jungkir balik. Ya ampun, si Komeng. Badan saya pada remuk. Iya ya, Putri pijitin opa bos ya. Enak opa? Enak banget. Duh, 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 opa, opa. Putri kebelet pipis. Putri toilet sebentar ya opa ya. Ya, ntar balik lagi ya. Iya opa, bentar ya. Ya, yang cepat. Aduh, untung ada si Putri yang perhatian sama saya. Cepet sih pipisnya. Kamu itu emang perhatian sama saya, Put, Put. Semenjak istri saya, udah nggak usah dirapiin. Ya. Sejak kapan kamu pakai batu cincin? Tumben. Lah, ini kayak jahe. Hah! Saya kira kamu itu si Putri. Ngapain kamu ikut-ikutan mijit saya? Serang! Iya Opa Bos. Iya, dipanggil enggak juga balik lagi ke sini. Mamat, Mamat. Aduh, tambah pegel badan saya. Belum dihidupin nih komedi puter. Ini sayur, komedi putar bagaimana? Sayur. Pulangin nih. Gue subuh ketelatan mulu. Ini kan tua masjid, Bang. Punya musola kan? Ih, bukan ini mah. Bang Kom ini beta punya ini buat jualan sayur-sayur begitu biar terang biar jelas. Enak aja. Lo nggak usah teriak-teriak. Lu liwat aja udah bawa kangkung. Ibu-ibu udah paham. Ya. Oh, bawa kangkung. Jangan begitu, ini orang jualan dong, jualan sayur mayur biar sehat semua. Begitu. Sehat mah gajian, baru Ya, sehat. itu Ya kan? iya. Udah jalan ah. Ngapain sih ngobrol sama kang sayur? Iya, nggak berguna, Bang. Beneran, Bang. Lo takut apa nafsu? Main pegang-pegang aja. Ya kalau dia nyomot saya bagaimana lah, Abang mah gede enak. Lah nggak mungkin setan demen sama kuaci. Gimana? Bu, orang udah meninggal, udah. Masa iya hidup lagi? Ah, macem-macem aja. Tapi serem betul, ih ngeri. Ngeri dari mana? Banget, Bang. Setan, Bang. Ini setan orang. Orang udah meninggal nggak jadi setan. Setan mah bagiannya setan lagi. Ini jadi apa? Ngomong orang udah meninggal diomongin. Tapi beta Masih hidup diomongin. Bang Komeng, ini betul nih. Beta lihat dengan beta punya mata kepala sendiri. Lagi gentayangan, nyisir-nyisir begitu. Aduh, betul. Lagi lo kalau ngeliat gituan masa pinjem mata sama kepala orang lain, lu yang kagak-kagak aja. Ya bener pakai mata kepala lu sendiri. Tapi nggak bener, nggak ada. Lepasin ah. Emang gua penjahit. Ah, Kan bisa jadi Bang gentayangan. kagak ada. Udah bubar, bubar, bubar. Segala orang udah meninggal diomongin. Ya, makasih ya. Udah belanja. Jauh amat rumahnya. Nah, itu udah deket. Lah kita jalan udah 1 kilo, udah deket-deket deket mulu. Lagi khawatir aja nih, lu khawatir jauhnya apa khawatir ambulannya hilang? Ya khawatir ambulannya lah, aman apa kagak? Ambulan mah nggak bakalan. Nggak bakalan hilang bener. Enggak. Tuh, lihat tuh. Tuh. Tuh, eh. Shh, shh. Oh. Ah. Tuh lihat. Ya kan? Ah. Galak dirantai, udah kayak kebo. Loh, biar nggak hilang, lo kan khawatirin hilang. Ini mah lebih dari aman, Bang. Awas ngegonggong. Awas, emang ada anjing? Ya nggak ada, kan biasanya yang dirantai. Gitu. Lebih dari aman, siapa yang mau ngebobol kayak begini? Masalah nih. Apalagi? Kuncinya Nyimpennya di mana emang? di bank. Di bank. Lu nyari kunci, Ngapa emang sih? kepegang dongkrak. Itu kunci. Bukan. Kunci mobil. Kuncinya gimana? Banyak emang kuncinya? Banyak. Ada berapa? Kemarin gue salah bawa. Kunci apa? Matematik. Bang. Kuncinya gede apa kecil sih, Bang? Gede. Tadinya kecil, gue rawat. Belah sono. Adanya belah kanan tadi ya? Belah pinggir. Belah pinggir mah rambut. Nah, ini nih. Tuh. Oh, udah siap. Buka. Ini jangankan anu. Apa? Maling juga ogah-ogah aja. Apa yang mau nyolong mobil kayak gitu? Kecuali tiangnya. Tiangnya buat apaan? Udah naik. Kita berangkat. Shh, main kebat-kebut aja. Menu-menuin mobil ambulan gua aja lo. Wah, setirnya nggak ada dong. Salah! Oh,